大概写下了。如果不写，Ini gampang is susah-susah tidak penutup.
합니다. 작가분입니다. 그런 것을 우리가 각각 알아서 소리가 같이 오면서 결혼을 우리 하입니다. 또 알아야 소리가 갑니다. 이만 써니 그것도 합니다. 항상 이런 것을 감사드리니 지원하는 할렐루야 할렐루야 할렐루야
triệu hai đó là triệu cái tí gì là không enam
지나가던 돈놈이 나고 바로서 지나가던 돈놈이 나고 바로서 만나다이도 하다인기에 지나가던 돈놈이 나고 바로서 잠깐만 만나라 돈놈이 나고 바로서 만나라 돈놈이 나고 바로서 만나다이도 하다인기에 만나라 돈놈이 나고 바로서 할렐루야 만나라 돈놈이 나고 바로서 놈이다 사이고라이 도메랑 kita 이들이 빠졌죠. 할로코리 함께하사가 보롱한 한다함이 도론 kukawas yawai pasari kaka toronan numita haw yo wawai tai pamutan toronan numita toronan ta ka sa patakat tu yutai ma fushi ku yutai numita pasjo
36, 31歳。好，那hati-hati posisi kita amat coba posisi. Saya dikatakan pingan. Ini kalau saya berdoa orang di Paraluk ini kasih itu. Tadi tatapang nuturi ayat terus kita tuh
喂。Sa katabang kita kusun o kata Yesus ay o Yesus ay ni aku kata Yesus.首先，我先欢迎那个崇光教会的年轻朋友们以及戏子的教会来到我们教会参加我们的礼拜。希望我们今天的那个礼拜能够更好。今天萨达邦都过厉害在美国岛给他。凡求告耶和华的，就是诚心求靠他的，耶和华便与他们相近，敬畏他的，他必成就他们的心愿，也必听他们的呼求，拯救他们。Umi laulai ko tabang to mingitangitai I jinglaan atam rau. Ningata jingla to solinai a mirungetai I jinglaan atam rau. Para hati ningla ko runget to menguduai I jinglaan atapang. Tengiren ningla ko pitahilang nang la mirungut paolipen ning latang la. Haleluya. Amin. Pahmat kita jiwaman kuasan tayo tini Yesus so. Imerat kita.
Mahajami kakarayan, nanay pamagno mga pantano mananiso, patayin ko niwanan niso kitakit, palatiin ko na patanan niso ini kanano, matia muluni kakarayan, paglim kami turong nilay na kamuliang niya. Matiapo kipon yang to marawai tamianan. Berikan kami to sa katao ka sa wibigyan. Mauliman kami na parehas nari katihay. Nao kami, umiipunay, ujitilay, kiso ang mitapos. Amen. Kamarot. aten tayo kini Jinwen kini 第4ulit 4篇33 78 kini kay Kolosen 4 ita o kotingay umako kangangay mo na mo Makna itu tatapang kita. Kamu pulong no mutrai tangkau ipasailah di tapang ami lekal kamu pulong no mutrai tangkau ipahamak di tinggalan makmin. Tolong patengin jingla to maluhai radio tunglaan ko bisa to tata taangayan ko iha radio Kalimba umutsulai atau malayasai semaku kaulahan ningla maresek ko akal to taika balit ulah ningla sama dia haning lagu pipalu jukeng to lalu ko pipa rasai jadi to lalu no biar matia ho ina angai alili ko pipa teli ningla to lalu to biar Haleluya. Amin. Tumailang kita meradio kita ini yang paling susah kalau kita jual sebentar. Amen.
Amalai, turun kita, turun. Kita itai wamanya mika kalian. Pasulin tata sitai ko kawat. Ami jiput, ami paitul, ami paini to saka. Lemet lo tamsau. Pabli nisu kami to urat kita balik. Ama kapah ko iparumanya kapalay. Paulit to kal. Wamaaw kalisin nisu kami. Agahan nisu. Awal nisu kami. Koci padasay angka marulay. Ati asasay asay kakanyam. Wamaaw kalayan. Adang kisuko, paulipay atapan, buki lutuannya, buki ikawannya, pantal ko rata-ratanya mitini lano, kansya ko palosot. At ini, kalau sa kulubyan, pagkata ko na yusun lomang suci, 恳求主耶稣赐给我们力量与健康。 才能使得我们平日平安。感谢佛法路说，都白真白净都当着，我们kalian katakan kami, kami turun, kami lugut, kami kansia tuama, kuatan ko lalaunya, katakan ko taunnya, pasal turun ko paluturnya ini kayau. Tapalan dia, mabuti ayahnya papalutur. Nalai anini, mapaluman di suku at tayo niya. Ami, nalai matumas itirin niya ko pagkalay atingo, pagkalay papalutur. Kansya ko palutur, ingkat si sindai tensa, 如同行在天上，照亮我们，脱离凶恶。你的恩典、荣耀、权柄，全是你的，直到永远。奉耶稣基督的名祷告，阿门。华灯大义，其修过。 华灯大义圣经哥林多后书第6章1至18节。Ini kuatir ini Korinto. Oh, sampai 372，来到373，第6章1至18节。Ada puluh antara disausi, adalah itu katapan kita. Tuna hu kaput no kawan kami mataya saka paiter kami hi kawanan aka karubiaan ko sini aka no kawan kata kita engkau hanik musuhan no kawan yo para orto ko pipa almer aku disuasan pagkauman ako iso yo saraor ko pipa olip ako disuasan patamaan ako iso saan halatengan kopi pagka lemet no kawan ni tuat ni matini ko pipa olip no kawan Rumiat hari ini. Betul. Usaka tuau ka dikap no saya yang saka kaaiba tahap ikut kami no sima tangkau su itini i asaba manai
pahapinan tu ika umat tayalai no kawat kami idiin yang ko tulai ko taktik kami malubu makalian maka lalau malulai matayan aika alat ko waktu Islam kaliwai kami dia unika tinggalau no walutur yang atau nika mana atau nika unaik atau nika sini ada yang atau nipi pa kapana do bantarai atibo tamianan atau jika lino olah yang si atau ni pipa suar yang to sulinai suar atau itu lo kawan ko apa hapinan yang to jika patayalai lo kawan kami untuk mulai rumah yang ko lo lalu sifat yang tu apa kata atau sapi loor to ada kilan apa kalau tu patungangan maka hamba kami waktu si pitai ko tahu tamiakan ikaw lila ko in ko luan yang jo waktu makai ko kira lo tahu kami ikaw lila buka kanaan atau lo tentang kami Makui mapakai kami kau lidah ko makipai ko kami tua taktik kami kau lidah taika pakai kami makui malalung kami kau lidah Balalis kami ipaham makui pakai buyut kami kau lina bapa katung yang bu harumanai tangkau makui bawahai bu manan mata yang kau lina hadihai ku mana-mana yang kamu Tuhai dari kakak Maka sahakal so niam mahmim ko Waran di kawasan Awai ko Awai ko Nisa Memang niam tu tahan kata iparodon saya ko kami ko jika itu di sai o parodon nano kara di dilipai sat sama hadian aku o bawa aku jika semua ditawaran kematian bulu aku lalu kami kakak baru tu tinggi takwanan sesu akak kalau kai atau kai panglim tu kawan tak tahu
bisa untuk taruhan atau hari saya maai sebenarnya lo maai atau tadi hai ko jika kapsai akia sebenarnya lo ikan atau teman ko jika kapsai akia so samanan jika itu ko jika dari katai pasti katan akia umanas ko sakala dari tebur do baru do pak sulinai do kawat atau cahaya pak ibrin akia seliu pangai tau mipa baru do samia i taungan ko to kawat rumah ko kita ongan tu olipai kawat rumah kita luar tu kawat di kapung di pinauran aku tarun umaala kawat ang kapung umaala pinauran aku darlah saat suci pula kata diriam kamu si darlahan di izet akapi si pintu kapay sinay mamaan tak sayakan aku kamu tepat pahala mama kamu kamu pahala bawa aku kamu saat ku keluar do itulah apa haleluya amin 献诗兄弟会到前面来献诗。
啊，每次都是我跟那个陈子师以及那个我们的头部，最近吧，我们再找一个引路过来，是不是？找这样的几个拜访。哦。你有啥说有啥生有信息啊？啥说那你逆转胜的秘诀上，有啥说了？有啥生的信息啊？我们请我们的传道人传讲。平安，萨利嘎嘎。平安。你们今天的声音很大声呢，是不是昨天被台风吓到了？然后今天赞美也是很大声，哈利路亚。嘛有啦海古高啊，都比赞美那么，哈利路亚。有嘛有啦海古高啊，萨达达阿桑古尼比赞美。有啦好伊，嘛有啦其他都高啊，嘛有啦高啊是酸难。哈利路亚！你的赞美越大声，上帝越爱你。那个台风有没有来？没有。台风之前怎么样？哎呦，一直担心，我的天，我才刚刚插秧，怎么办？歪了怎么办？3号有没有？有。你高一啦。昨天志强打电话给我，我努力祷告3号。好像那个风有转向呢，哪个有没有转向？有。我们一定要靠祷告啊，对不对？你不祷告，你一直闭嘴，上帝没有听到你的呼求。哎，你一定要怎么样？张开口。你不会祷告，也要学习跟上帝怎么样沟通。哦，这个很重要哈。这个就是我们基督徒的一个沟通方式，就是什么？祷告，阿门。所以我们是不怎么样子的人，对不对？长得很丑，长得又不帅，然后长得又不高，身体又不怎么样。结果呢，上帝有没有听你的祷告？有。台风跑去哪里了？我去海边。怎么办？又有一个台风，怎么办？还好了，那是青台。那个是青台哈，不一定哦。那个雨哦，没有风有雨哦。但是呢，怎么样？还是怎么样？努力祷告，上帝要听你们的呼求，哈利路亚。看你们很有精神，我也很有精神了，感谢神。所以阿尼尼阿达巴干。我把读书干读那西修，逆转胜的秘诀3号，曼航咕噜班扎，马萨修尔，马萨修尔，马萨修尔是一个在转哈，逆转胜的秘诀，给它叫秘密3号秘诀。有个要领3号，所以我们现在已经几月了？7月了，7月了，底了，我们上半年已经经过了，我们现在进入下半年。好，我们想想看，我们反省看看，我们上半年做了什么？我们单单用服侍上帝来说。Masamaan kunyan ika ayawai nuna 7月，从1月到7月，masamaan kepakai ni baru nunusu idini ikawas simsim numita. Anini umami cumutu kita tu ikai kulai tunu 7月tangasa 12月simsim numita。有没有这样子反省？哎呀，我以前。我不会母语上，
萨利嘎嘎鲁玛过，打鼓棒的萨利嘎嘎。寒山，我们这个月开始嘛，哈，那这个月之前呢，有声音，我听到有声音说，老师，你们讲母语，你们念母语，我什么都不会。然后我听了怎么样？很棒，他有跟我求啊，哈。虽然是跟大家讲，你讲要把等年有信息，有信息嘛，啥都有信息，你信不信都不信息。好，上半年我没有教那个罗马的拼音哈。我现在呢，垃圾还能吗？不？啊，你们上第几堂了？第5堂了哈，第6堂了哈。第6堂了，怎么样呢？好像我一直在考你们哦，对不对？有没有心脏病？还是心脏难有力了？咬字有没有清楚了？蒙爱多好，R E O U 母音好，牙齿音嘛10多，哈比呢？有没有逆转胜的感觉？有啊哈，之前老师都没有教，我的心里不舒服。你们一直讲母语，我不会三个八路转，那个眼睛直直的瞪老师哈，瞪传道哦，传道有在听哈。好啦，吉安多鲁马哥，你们的心里有没有感觉到说有怎么样？有进步哈。你妈妹呢？萨利嘎嘎哈，我不会啥，他有上进的心，他已经会几个字了。那我们的刘元新只是我们的现任头目呢，蛮傻。你在摇头，但是你很认真，你旁边还有你的小老师，你的老婆。好，感谢神，他已经会了，但是他还是要继续再练。到底这个电脑是怎么操作的哈？母语我不会操作，我可以教然后你看他现在还要看老师怎么用电脑去操作，他之后可能就会了哈。我们要不断的学习。我们之前的问题就是罗马拼音的问题。Pakai mak sama aneng kuno pancah aswal tu pemever hanu kuaping, aman hanu pancah ku pemever。可怜的我们族没有pemever什么阿swal哈。我喊那个是努力本的啊，hiragana katakana的啊，所以上半年牛上下半年的第1个月，我们就开始练习了还喊那个我一个一个考哦，一个一个去念母音子音哦。我们现在念到哪里了？主导文了，有念了吗？念完了。现在呢是什么了呢？新约的目录哈，已经念完了，回去自己背了哈。对一些长老们、执事们来说很简单，对不对？但是你们的顺序还搞不懂，比安修恩纲目那个头中间尾巴都搞不清楚了哈。我那样就是再次的强调。我们在教会，我就用教会的方式，教会应该最基本要会的来教导你们。哈利路亚！原来以母语努米达罗马字的拼音开始。Anu mafana tu kita tu suanu kawas mafana tu mi asip tu sesio。这个就是我们传福音的一个开头，你们已经在起步了。米塞跑图卡莫阿妈，你们按马达亚图图达亚鲁卡瓦斯，你们认真学习的时候，就是你们的什么？你们的什么？得胜的记号了。哈利路亚！上半年没有学，下半年开始学了，你们就有责任了。哈利路亚！但是基督徒呢？今天，说实在，今天基
是保罗，别让你打好，是保罗。汉上，保罗提醒我们，随时随地要表明自己是与神同工的。汉上，是保罗，把这个都保罗做努米达，那一个哈古啊，巴拉基恩古保罗做努米索。apa soal bakal tulikan umat daya lai kabutu daya kawasan， 哈利路亚！你们学习罗马拼音，就是在表明你们自己是跟上帝已经同工了。哈利路亚！有没有很难？当然会难。刚刚在学罗马拼音的时候很难，因为你们有信心。要为上帝服务了，我们大家来读卡布读太阳读卡瓦山，在这萨卡莫，哈利路亚！老师叫你们一个一个的念，全部主导文念完哈，哈在在哈那古，哈弟弟萨张啦，乌曼古啦，你足够读读卡瓦斯，上帝已经在你们的背后已经扶持你们了。你们有这个被上帝扶持的力量，你们才能够念完了主导文。Malah cinu namu cukeru kawas, ni pinanam namu tu pakai ni 主导文，mama bana tu kamu tu 罗马拼音，阿美族的拼音母音atau 子音。Anu awai tu kawas pacuker taman ma'arif namu haukunan 主导文，tulu nu tapang。才把嘎拉基卡莫，我们现在已经更上一层，我们念这个新约的目录了。这个新约的目录，马人都阿鲁尼安都嘎德朗埃都旧约的目录了。阿兹马嘎吉达，你告诉他，神的仆人，你是神的仆人吗？umat daya lain nu kawas kisohau ameng sang kamu nikawira uta ucuren ne 阿美族说达悟主任，结果呢不会阿美族的是说达悟主任，我要阶层那么高阶上，你要放下身段，你要怎么样去放下身段呢？随时都要受差遣做上帝的工作。你们有没有预备心啊？anu ira ku预备心nu namo patala nu baru cuat nu namo ucuren kaku sangku baru cuat tahu curen kaku wa mau ucuren kaku sangku baru cuat主啊，你差遣我上土不法路转，这个就是要逆转胜的一个过程了。也法路转，你说你准备都，当你要做上帝的工作的时候，你一定会碰到一个瓶颈，因为你要放下身段。什么叫做放下身段？你是当老板的，你是很有钱的人，你是怎么样？你是一个公务人员，但是在上帝的面前，那些都不要了，那些都要放下了。那个在上帝面前，那个不是头衔。kita mataya itu tada maane utapata panghan hau utapata panghan 在高普通爱安汤到，但你对ini kaya nu kawas balahan tuami kurang bisa berangai abaru cok nu susah kawas。Sampunerin tuku faru cua amataya sang， 我是头目，你干嘛要命令我上？嗨，我是老师，你为什么要命令我呢？上，要学习放下身段，还有呀，可以吗？可以吗？你有1亿，你是1万，就是富翁那样子，在上帝的面前，那个算什么？在上帝那边的钱根本都花不完，你那个世上最有钱的人，只不过是在天上就这么一点点而已。所以上帝说，放下身段的人有福了。你放下身段的时候，为上帝扫地，在教会扫地、拖地板，
这样你可以吗？可以放下身段吗？Mga ay kisuhaw. Wala no misu kaya misa perang ay baru tu misu. Matayar mi asik mi toti panitini kyukai. 今天谁来打扫教会？请举手吧。嗨，2个人，还有范心妹。好，迟到。你迟到？什么叫做迟到？9点以前还没有迟到了，沙利嘎嘎还没有来都还没到。哦，你平常的时间5点了哈，今天6点，对不对？哇，做农的人真的很早了哈。所以今天呢，台风天，他们一大早就来了。嘛台风哎，安尼呢，嘛太阳长啦，你们来长啦。Misa pun nerai tu baru coa, haleluya. Amin. Mau tahu ucuran kako sanjang lah. Tiri hanumi tiri rai tu ngang lah tu 周报，台里tu长啦。有没有放下身段啊？我是代表呢。啥？好，没有啊，他还是来扫地，哈利路亚。放下身段了，马老师不高啊。棒，哎，我是阿嬷呢，你可以命令我吗？老师，你才几岁，你可以命令我吗？啥？放不下身段，可不可以？不可以。撒布的人古法罗说，我为上帝工作啊。一样就是米法利嘟嘟法罗说，逆转胜。你以前哪要？主任就说你没有办法来。我怎么可以来扫地呢？我怎么可以来扫厕所呢？啥？巴黎产路高啊，古巴路出农民说好，巴黎都古巴路出农民说，嘛主人多民咪扫地，有年有安，有主人加古山来古巴路出，那么因为你们放下身段，主啊，我的身体，我的白体要奉献给你，请你使用我，因为你的心是这样子。你就愿意在教会怎么样做低微的工作，扫地、拖地，甚至扫什么厕所，还有狗大便，好，你都愿意这么做。上帝喜悦不喜悦？当然喜悦啊！你放下身段啊！你为什么一直拿着你的身段？你用外邦人的看法。要让人家提升你的身份呢？不要，你要在上帝的面前提升你的身份。你在上帝的面前，你放下你一切的荣耀，你谦卑低微的做上帝的工作，上帝会把你怎么样提升？这个非常重要。所以呢，我们在做任何的事情的时候。这边说到，因为上帝是我们的父，有没有？你搞一个，有考啊才能来瓦玛努米达，阿努在搞瓦玛米达上古巴罗主耶稣都考啊，你没有尊敬上帝，阿外古木土努米苏都考啊，你今天也不会来扫地做上帝的工作，来在这边敬拜。刚才老师怎么样？故意的怎么样？说还要再继续唱，结果你们的心怎么样了？怎么样？痛苦了，然后怎么样呢？不能生气，对不对？好，这边呢也不要急。好，这边呢。因为我们认为我们是上帝的儿女，我们要做什么样子的心？顺服的心，哈利路亚！我们在做上帝的服事的时候，或者是做任何上帝的工作的时候，mataya kita tu taya lukawas，伊拉古曼嘎嘎德拉农民说没有办法突破的哈，不要急，哈利路亚！不要生气，然后呢？不要忧虑，不要乱，不要怕，哈利路亚！
有没有？刚才那个心很乱，对不对？没有啊。这个老师，哼，我们明明上一次有开会，啥号？没有人讲。好，这个就是我们学习的功课。我们在组内要学习功课，好好的学习，好好的谦卑。什么叫做不急不气？不忧不乱不惧怕。好，把概念一定呢一些秀，真言写下来哈，回去就慢慢看哈。在这边写说，殷勤筹划的，足智富裕，行事急躁的，却必缺乏善。阿西本南古祖鲁盘扎好。箴言21章第5节，乌玛苏尼拉爱故比萨哈拉嘎阿米萨法鲁佐阿甘道伊乌萨嘎吉达翁宁拉乌乌拉沃萨奈阿马扎罗古德玛阿甘道伊乌萨嘎拉巴古西亚。宁让上，殷勤筹划，足智富裕，行事急躁的却必缺乏善。好了，等等努米达姑娘，阿嘎啊，不要很急，做事情在做上帝的工作的时候不要很急哦。好了，等等古拉刷迪丽的回去，达鲁玛卡莫。慢慢的咀嚼上帝的话，无量就是我们逆转胜的秘诀。因为你们上半年的时候很急，事情怎么样败坏了，再度给输啦，懂吗？这个就是怎么样？撒旦在你的心里面让你一直着急，撒旦希望你把上帝的工作做得不好，你有没有上他的当？马上上你撒旦技术上半年，哈利路亚！阿尼尼，第二的阿西本安修恩跟他说了卡哇，一定你箴言22章第5节，第二的回去阿西本萨嘎扎爱个上到你撒旦技术就下半年，大概你一定你箴言29章20节，潘上一定啦，你见言语。急躁的人吗？愚昧人比他更有指望噻。哈拉登的农民大一定一些修，乌巴兹法，萨奈阿巴苏瓦阿当道伊，乌马阿巴埃霍阿当道古，阿达希耶，啥好？苏林。pakai ini semua lai atanda 很急躁，妈妈很不急躁，很容易当鲁班扎。Mazaro， 还有，mazaro， mamlau isu ke mazaro hai atanda hal i melawan ke nama unai usuan utanda uruma atanda irana ca kumana nutai mana unai sa masina nutai mana unai。愚昧人哦，讲话又很慢，哦，但是他的话反而比急躁的人还有指望，还有希望。我们要学这一点，我们不要没有思考就赶快哇，用很急躁的话来跟人家讲话，那个不会造就人的，那就是撒旦在利用你，要绊倒你。在撒旦的计划中怎么样？被利用了，那你的萨利嘎嘎在你急躁的话当中跌倒了，那跌倒呢，不如那个讲话很慢的、看起来笨笨的人，他好好的把话跟你讲，哪个比较好？愚昧人哦，所以呢，上帝的话也是说，我们要谨慎，不要那么急躁。我们的上半年虽然被撒旦利用了，
被撒旦利用了。我们现在还可以在下半年来翻身，哈利路亚！这个秘诀，上帝给我们领受，把它写下来。我们不要再被撒旦利用，跟他作伴，继续把撒利嘎嘎绊倒。我们要小心。还有，不要生气。你们有没有常常生气啊？有啦，气死我了，是吧？好，老婆，你干嘛这样？气死我了啊你！然后，哎呀，老公你怎么这样？气死我了！哎，长老啊，只是你干嘛这样了？哦，气死我了！我真的没有办法，真的没有办法了。然后，所以一定要细修。好生气的人啊，不可与他结交啦。哈利路亚！在圣经里面，箴言22章24到25节，好生气的人不可与他结交，暴怒的人不可与他来往，恐怕你效法他的行为，自己就陷在网罗里。网罗里喊的呢，就是撒旦的网罗。哈利路亚！上半年你就是掉在这个网罗里面了，一直生气，生什么气？可得25万个keteran ini itu ini bi halakan di Satan masalir tu kisah。哈拉登恩下半年，哈拉登恩。箴言22章24节到25节，不要再生气了，免得被撒旦利用你的嘴巴伤害人。哈利路亚！你要真正的受到上帝的喜悦的时候，把这个话吞进去。Walaupun kuna suara lukawas, saka ulah lukawas di suanan。我给你箴言19章第11节，第一谈，你现在不用翻开，等一谈，好，回去再慢慢看，慢慢再回想，不要再被撒旦利用，不要再被撒旦怎么样？除了利用之外，还要破坏你的信。人有见识就不轻易发怒，宽恕别人的过失，便是自己的荣耀。哈利路亚！会不会很难？好难哦！你想宽恕人家，哒哒哒哒哒哒，还没到，很快，哒哒哒哒哒哒，我返回来了。我们人就是这样子，很快。你看我那说上过那些修里面。箴言19章11节嘛，哈利路亚就是荣耀了，在上帝的面前，哈利路亚，哈利路亚。我们下半年哈，哒哒哒哒哒找不到，先回头想一想，哎呀，马上给我刷入卡瓦3号，那阿爷不在教的了，谈到啊，让他怎么样？他想说，哎呀，原来基督徒就是这么有内涵上，我们给他内涵。你内心里面很漂亮，你很丑，对不对？里面好漂亮，我上，慢慢接他就被感染成为一个怎么样？他本来不是基督徒哦，他会一直在想哈拉登，satu jila tu suan, numisu pakai isuan kawas。等到有一天，在你satu jila，哈利路亚，哇，上帝的话是很有魅力的。因为他要让你内在怎么样圣洁，嘛呢？啊，该你马拉登罗米带地就亚不好，就该因阿多吉亚伯，巴多阿亚长拉。这个该隐跟亚伯在旧约，创世纪第4章第3节到第8节啊，其实在。创世纪的第4章全部就给他看完。这个亚伯
还有跟该隐呢，他们跟上帝献祭，一个是献肉，一个是献水果。上帝喜欢亚伯的，不喜欢该隐的，因为该隐他的东西怎么样？在告诉你那呀阿巴鲁说阿巴多阿呀伊高啊，他不是用他圣洁的心，把这个祭物献给上帝，他用那种不完美的心态来奉献给上帝，上帝不喜悦。那这个亚伯的呢，他是全心全意奉献给上帝，然后呢，这个该隐呢，即该隐八代汉多尼拉即亚伯，满山。亚伯他是一个义人哦，他不会去做一些坏事情，他所做的事情都是在讨主喜悦。他要奉献给上帝的事业也是要干干净净的、完美的。马欧拉即亚伯阿巴多阿亚伊迪卡瓦斯，乌嘎嘎尼拉即该因，马萨卡兹干个巴鲁祖努尼拉阿巴查卡的伊卡瓦斯图拉鲁塞。阿巴多阿亚伊迪卡瓦斯图西利亚扎，这个欧拉乌卡瓦斯尼高利拉，马格德即该因八代哈尼拉即亚伯，伊迪亚。Matengir nu kawas kira serah idia patayan ji yapo yara serah hata血tara isera makaan ya serah hansa kya serah wa maau sa idini kawas yapo 被该隐杀死，这个血已经流到我这边来了噻。Keter hantu kawas ji该隐，所以呢。Masamaan， 我们要不要用圣洁的心？把杜阿亚伊卡瓦斯，要是你用生气的心，安个德鲁巴鲁做努米说把杜阿亚伊卡瓦斯，你赞美卡瓦斯，上帝不喜悦的。马奈，所以呢，pakai ni Iswar nu kawas haratengan, pakai ni Iswar nu kawas imatini kisu。你个人要快快的听。Kamu kisumi tengir imatini， 慢慢的说。原来你来亚巴鲁说，快快的听，慢慢的慢慢的说的意思是说，很仔细的跟你传福音的人讲。啥个呢？巴布林图那阿耶啥个呢？然后呢？你在人家的面前的时候，基督徒要怎么样？要表现上帝的样式。好，ita umikir Tuhan itu urai tu kawas. Hanen tu upakai ni iwai-iwai nu kawas, upai-iwai nu mitang, upapacilah kita. 我们是盐，哈利路亚。pakai ni ini。Uswar idini isesyo， 在雅各书第1章19节到20节，汉散idini， 你们个人要快快的听，慢慢的说，慢慢的动怒，因为人的怒气并不成就上帝的意在。还有呀，马比南好。Itini Yakob Hansa kaulahan aku asali kakak usah sungilaan ita a ma'aminku bitengir tu suarnu tahu akaka tangsul a semua akaka tangsul a Mageter haratengen kunini asuan nau hani ano Mageter ku tandau i zaai ka tuor ningra ku
ni haratengan no kawas a mucelai a bermaksa. Haleluya. Haratengan numita ini Iswaru kawas naonen numita asumar kalangkanan numita amnya sakana ai tu numita masungila kuni manusia numita tu Iswaru kawas sulitan kuna sisyo mga ai tu ami 传福音。这个经文呢，好好的写下，好好的吸收，将来你传福音的时候，是一个很有力的一个什么？上帝的话语，让你的灵命怎么样？灵命可以提升，而且你的灵魂也可以怎么样？被上帝拯救啊！我们学坏的事情很快，学好是上帝要我们怎么样？好好的去学，好好的在你的人生啊，在你的生命里面啊，好好的把上帝的话语实行在人间呐。所谓的人间是什么？还没有信主的人身上，把上帝的话语传遍到他们的身上。他们有结果子的话。就是他们也会把这个福音再传出去，哈利路亚。阿嘎嘎绕绕，我们不要担忧。基督徒有没有担忧啊？有没有忧愁？有没有人得到那个什么病啊？忧郁。基督徒有人得忧郁症，有没有怎么样？心里有没有怎么样？感觉怪怪的吼。你要想那么多事情嘛？上帝不是说把忧虑卸给神吗？你卸给神的时候，上帝会帮助你。像礼拜五的那个蔡富美老师的见证啊，因为他投靠上帝，哈利路亚，他觉得他的人生啊没有办法度过了，他的身份太多了，又是妈妈，又是太太，又是媳妇，又是老师，他的身份太多了。他的重担太多了，他之前不会怎么样，他不会跟上帝讲，已经走投无路了，快要自杀了啦，才知道说主啊，上帝马上帮助他，结果呢，把忧愁当作喜乐了，哈利路亚。这边说到，在箴言的17章22节。好，这个给写下来，因为我们人的忧愁太多了。好啦，啥？台风也要怎么忧愁？哎呦，我台风sama hantu kira datang aku, sama hantu dia pandai aku, hantu samaan hantu sam。所以在ini，喜乐的心呐，乃是良药；忧伤的灵呐，使骨枯干。你的骨头枯干哎，慢慢想太多了，你就吃不下饭了，吃不下饭也喝不下水啦。给你很好吃的什么大腿肉，给你很好喝的那个你最爱喝的那个，你也喝不下，吃不下，你的骨头就怎么样枯干了。Haradan satu masa mabukir paturut itini kawas paturutan kaku sapu kawas。你是基督徒，你又有忧郁症，马上都给比传福音还说你忧郁症，我也跟你忧郁呀，啥都啊。Selalu kawas ini rarum sakamu utanda miman amararum san sulim pakai ni itini suarno kawas o lipahakai a baru cuci matia o ngaayai a sapa iyo sa a patang ngetek tu irem o ma rarumai a baru cuci matia o tati ihai a adada a
米巴带都担当上，哈利路亚。我把贝杜努卡瓦斯吉达杜年阿西修，我是基督徒，sa balahan isu kinaswal. Ini materi itini sisu balahan misu. Baru satu kiabalo isu kan satu susapa iyo. Satu pakabelo sa kinapatay satu, magkinapatay kisu awato kulah jisu. 你一直在忧愁，你为什么把上帝的话丢在背后呢？为什么不把这个圣经再拿起来，再给他念，再给他背？因为上帝爱你，哈利路亚！上帝爱你，他给你这个圣经，它的作用是什么？它就是要让你在世上不要忧愁。他说到了，喜乐的心乃是良药。忧伤的灵便使骨头枯干。你要一直把你的骨头给它枯干吗？等于在自杀了。哈利路亚！自杀的人没有办法回天堂呢。自杀的人意思是说，我不尊重上帝。亚米吉拉巴泰谈到，在耶港乌鲁布卡瓦。为什么要敬畏上帝呢？因为你的身体就是上帝做的啊！你为什么自己了断呢？上帝给你这个话，就是要让你吸收他的话，好好的活在世上。你活在世上，还要把上帝的话再传福音出去，你结果子了，上帝就给你应当要有的这个什么？奖赏你的财产，奖赏就是财产呐，哈利路亚！你干嘛在世上一直是努力？我礼拜天我不要去做礼拜，我要去赚钱噻。你赚那个也是马虎捏的。你这个时候牺牲你赚钱的时间来到教会，你还奉献，那个奉献还会 double， 哈利路亚！马不 double， 马上 double 上给他信心上。10块买了，100块买了，200块，啥来？你赚公爱哎！你今天赚3000块，把金金给数阿米曼蒂呢？10块给你把金金给数，还会有更多，因为米拉亚比数都算高，阿巴特纳比数都算高啊。这样子是上帝所喜悦的事，对不对？对呀，上帝在等这个啊。所以你不要忧愁啊，闪电不高啊。在彼得前书5章7节，你们要将一切的忧虑卸给上帝，因为他顾念你们上，顾念你们上来。你哈拉登不高啊，是的说呢，没行家卡的等爱说。Andai ni takuanan sa kawas, 我顾念你上，我爱你上的那，哈利路亚！上帝爱你有什么不好？哈呢？mau lah ku kawas di suan memang kisumino ai. mau lah ku kawas di suan mangai apa lembat di suanan， 哈利路亚！你不要乱，心里不要乱上。Kisu mikiristua mitu orai， rau sa kia baru sohau。Pamlau dia saya nabi tor， 哎呀，那个基督徒那个心那么乱，一天到晚在乱什么？那个心里在乱什么？那我还信你干什么？是吧？哈利路亚！Pakai ini, ini, Iswanu kawas. Anu marau kia baru so numisu, usia hananai。没有办法安静啊！你心里乱的时候是没有办法安静，没有办法忍耐。哈利路亚！你这样子的时候呢，怎么办呢？我拖子，哈利路亚！人来在高曼提来古巴罗做米达，哎呀，马上，然后satu malah忧郁症都关掉了哎，哦。所以也不要惧怕上阿卡卡达老上。把该你第一些秀提摩太后书第1章第7节。提摩太书
提摩太后书了哈，华灯提摩太后书第1章第7节。10분 놈이다 마만。10분 놈이다，我们打开来，提摩太后书第1章7节。这个我就要邀请你们打开圣经来念哦。提摩太后书第1章第7节。那这个读都记得，好，我们就不会打盹打瞌睡，我们念一下。提摩太后书第1章第7节。你们在翻的时候，我再说一下，在箴言那边说到，你在患难之日，如果胆怯，你的力量就微小。在箴言呢，第5章，在箴言24章第10节这边讲说，你在患难之日若胆怯，你的力量就微小。Ika bagesan isu a rumi anu makuki kisui utadang zaitu a tandau kisusa。哈利路亚！你们找到了吗？提摩太后书第1章7节，我们一起念。提摩太后书第1章7节，这在那么大，我们灵魂的便当哈，好，我们来念一下哈，有没有找到呢？我用国语念一下，因为上帝赐给我们不是胆怯的心。扎来阿迪木，乌巴提门来，乌巴比乌拉海。pasti nanutai tu baru做金拉萨，哈利路亚！上帝让我们有不要急，不要生气，不要忧愁，不要乱，不要惧怕，是让我们能够在上帝的面前站得稳，哈利路亚！你在上帝面前，你的心都不圣洁，你一直在做上帝不喜悦的事情的时候，你在上帝面前站得稳吗？站不稳，而且上帝还会对你生气。Bagay ni ipini iswar ng kawas, mga layay ko kawas, papilaci di tanan tunaswalan nunida。我们人啊，活在世上，你努力的是什么？你ka urip na may so itini yakal, umang ka di pisa itzer, umang ko sa pisa kilaman no misuma urip itini yakal。你要跟没有信主的人比较吗？你在浪费时间啊！哈利路亚！上半年我们就是在做这种事情，有没有感觉到？上半年以前我们都在做这种事情。你看为啦，把书包拿不高啊，从7月底开始到以后。Pagkainin to tunyan agulatan anini atatukian tangasan ikapantai nomita duduan tu kuna sola nomaku sosaku kawas， 你才可以逆转胜，哈利路亚！ Mapabli tunu kawas kita tunyan a 秘诀， mahanu panca kita 秘诀。油六很好，其实这个油六是日本话啊，板炸的啦。我们要传福音哦。秘诀，安尼，有流还有日本，mana no panca soalan？ 还是你们以为以后没有人讲班扎的话了啦？不用讲了啦，不用教了噻，是不是？再过5年没有人讲阿美族的话了，不要学了，也不要去讲那么多了噻，是吗？
沙巴龙就按优六秘诀呢，逆转胜的秘诀呢，方法，大家都知道嘛哈。所以那个板扎哦很可怜呢，板扎没有语言呢，要给他诠释，要讲很长哦。然后我们阿美族要，为什么我们阿美族人那么多，比这个16族群里面最多的人呐、为什么没有办法站起来？这个语言就这样子了。我说啊，在杜刚啊。sama anan meya kupanca， 没有办法顶了任。你要怎么把这个阿美族统一起来？没有办法呢。这个就是我们阿美族的悲哀啊，很可惜。这个语言若有的话，把这个阿美族统一起来，我们的立法委员啊什么的，也站得住脚啦。我们的语言都这样子了哈，什么啊？那传福音也是用国语讲传福音了哈。马上都古曼多阿塞，我把太多古曼多阿塞，我们年轻人自己传了啦啥啊？我们把苏班那读母语哈，也是一个麻烦呐。我们一定打猪大蛋，在学校里一定阿美族的话已经分很多区域了啦，志强不愿意学了啦。娘不娘我跟他讲，他听不懂呢。光复那边的我们也听不懂呢，所以要统一没有办法的。我们阿美族，希望以后的总统是阿美族了啦，赶快把那个阿美族的话对呀，我们16个族群的哈，对不对？不是12个族群的。虽然语言一直消失一直消失我们台湾的一直站起来但阿美族你再不努力的话，会被其他的种族消灭掉。因为现在已经在通婚了，嘎边一直拿阿美族以后个阿美族不见了那个语言也不见了所以这个逆转胜逆转胜的秘诀也是在语言第二，三个巴黎书嘛，跟他有流安好音，慢慢伊说阿鲁米达，蒙爱阿弥传福音。党说的啥，你还要这样一直转来转去诠释什么叫秘诀，讲来讲去好像这样讲没啥，浪费很多时间了。马来不到一等人家就跑走了，那个福音很可惜啊。要传只有那个几分钟，你没有抓到那个时间，这个是很重要的。所以，大概你一定你刷入卡瓦斯，伊有力不明达。你现在几岁了？老师啊，我现在还在20多岁了，没有不用那么紧张了。但是你的生命不知道什么时候就没有了你生命的上半场，你生命的下半场，要抓住上帝现在给你的秘诀，不要一直追求这个外面的这个花花世界的，对你没有好处。哈利路亚！你栽在那里，等到上帝审判的时候呢，你也是栽在那边哈利路亚！如果你把你的生命栽在这个上帝的服事上，什么？马人们，我就是要当上帝的奴隶啦，是吧？我们人就只有2个目标，一个就是当撒旦的奴隶，一个在当上帝的奴隶。你专不在？哪一个是结果子的？是上帝的所以今天所讲的这个5项，不急不气，不忧不乱不惧若相反的话，你就是中了撒旦的计谋了。哈利路亚！阿高阿来米撒旦叫哈拉登罗米说，塞泽勒伊比米伊卡瓦斯，乌族人嘎go，岛族人嘎go，哈卡瓦斯。好，哈拉登呢？你一旦把你的生命给上帝做努力的时候，
你这才有结果子。哎呀，你一辈子你的生命都放在撒旦的计划当中的时候，那个时候呢，末日到了，审判日子到了，你就是在撒旦的范围里面，就是什么？撒旦的管理里面，就是地狱里面，撒旦的世界里面，他好好的折磨你了。他怕地狱没有人跟他作伴，他没有可以怎么样虐待的对象，他现在就一直在我们的世上在做什么工作？扰乱的动作。所以信耶稣很难，哈利路亚。你说我不要生气，那个撒旦就说哼，我才不会让你不生气呢，是吧？那个人又拼命讲话的时候，你又开始在做什么？哇，跟他相骂了哈。撒旦说哈，你还是中了本计上，你来都基督比生死慢。撒旦再怎么的把你虐待，哈利路亚，你没有办法去想象那个他虐待的那个可怕的那个动作哈。奶奶，好啦，那么你当然这个非常是一个很严重的事情哦。这也是有关你的生命、你的灵魂得救的一个我们在世上生活的每分每秒的一个过程啊，对不对？哈利路亚。奶奶，pakai ni dunia asa itu kita bisa berdoa。我们不要再自高自大了。我们要在上帝的面前谦卑。我们即使没有办法当牧师、传道师，我们要做什么？好好的做基督徒，好好的服侍上帝，好好的打扫，好好的拖地板。有需要帮助的撒利嘎嘎、体衰体弱的人，我们就帮助他。哈利路亚。Nenek pakai ini ilimu ot mutawas lalu tentu numita budaya mutawas anu ira purari mai nu sari kakak dama anu minta anu ira iku tari kulai tu kubalu cu nu sari kakak taraan nu minta jiu nu minta ko adingu nu nira。所以我们的母语阿美语的拼音要努力，哈利路亚！你要等传道师、牧师他们很忙开会。到处忙死掉的什么什么的，你读圣经，妈妈那都给说阿西不学修罗马字，阿西一盘农民说，阿西不农民说米传福音，哈利路亚，这个很重要，要努力学阿美语的拼音，妈妈那都给说都算了高啊，谁这人农民大，阿努伊拉国，在那里把所有的高啊semangat itu kita米传福音，还米tolong kita。Wama niami kakarayana, mikansya kami hama, usida it numiso, tunika urim numiang itimi akal, watapo ay numiso ni hatatsa, itamianan, nanay, maruray kami amilulu tunasora numiso, pacungkaran numiso kami hama. 我们在天上的父神，我们感谢你。我们活在世上，我们常常被撒旦搅扰。没有办法完成主你的旨意，恳求主不要对我们灰心，恳求主继续扶持我们。主啊，面阿衰，我们说，那有六安好吗？那还得得还多诺样好吗？阿弥达呀，naon hantunungan amat kaya, nanay cekau masa tubuhay kami, nanay mararida itu kami amat kaya, mirahcik na bangsa Yesus. Ikan siya kami sebagai dengan Yesus kami turun. Amin. Hai, sorry, saya bawa atau saya kita，所以我们不管做任何事情在外面不管是开车我们都要心平气和不要紧张。你在家庭里要互相忍让，夫妻之间要互相忍让，要把自己的家庭带好。我跟你爸爸妈妈在要稳扎稳打。不要虚苦气躁，有保罗说才会
平安顺利，到我们海山。其他我为爸爸生，其他我为爸爸，就是说那种，kalau那种，kalau hati tu kalau tu kan kalau爸，itu tu saja. Saya di rumah ada anak kita dolar betul jauh. Anak betul sosan, orang sosan sempurna, kita kira cinta. Jadi anak betul jauh di rumah. Jadi mereka tu angka kalau tu ini itu ada betul anak tu. Saya di depan lori ya, tu betul tahu ni kalau. Jadi angka kelas sendiri kali. Aku ni rumah tu jauh. Usaha tu orang tu mana? Karena tu usaha aku mampu ini ditambah kan? Aku dah buka mai, aku dah tulus, aku dah kuasi. Hatilah, saya bukan cinta sesuatu, dia 仔细的看，这挺好吃的。不要心浮气躁的，心浮气躁得来的都是跌倒。还有感触有一点比较好的哦，这一些还有看到我们念读圣经也好。yang selalu kawan-kawan kau. Para orang ko kiba kalmen aku kiswanan ta. Paksa open aku kisu. Aku suatu kawan. Kata tu saya para orang ko kiba orit aku bawa pasuaran paksa open pasapaan aku kisu suatu kawan. Akhirnya saya akhirnya saya ini kalau tu kiba kalmen mukawan kiba orit mukawan Luas ini satu jiwa bukan juga ayo ini. Radio kita ini yang baik isu, kebenaran kita tadi paham. Kalau kita radio ini kapulungan kami turun, kemudian turun itu atau menjadi sekamar mak itu, menjadi wawa itu, turun kita buat kita
Parias Parias Nayo ko rumiasa ni Hama. Dobi tamdan dia mitini kaya so. Kasi Hama sisi ni Hama. Hama hindi ko sarikaga tumataya ito to wawatan niya. Nai mati ko tiso kutaya na nila Hama. Itini Hama to Surikon sin ato di hiking ato kiating di Hama. Itini Pahurian ko katatahin no sa rigaga hama to. So, ay karon kami hama. Yung hama, itini hama itini hama to. Ikasya niyam sanan, yamaganiran niyam aso hiso. Itini ang hama, iparusan niyam hama. Ika kami tanya. Ono, matulad tayo niyam maparusan. Ani ito dito ni Palwan, paisa hama. Dahil takilangan ko, makapahiso ang ngang Yes, ang itong tulon. Amen. 奉献报告，我们请会理事来报告。主日奉献2781元，11奉献温仁志5000元，赖章基1500元，蔡金妹1500元。感恩奉献张文雄1000元，家庭礼拜奉献王富妹补上1940元，祈祷会奉献1221元，邮局汇款奉献刘敬宏弟兄5000元，上周收入合计是14942元。报告左下角支出明细。7月24号，牧师馆自来水滤芯更换4860元。7月24号，蔡传道劳健保费6月份5523元。7月24，教会电话费及网路费669元。7月28，蔡传道献礼金28000元。上周支出合计是39057元，不够一。好，谢谢我们的指示的报告。然后呢，在你周报在你正面的右下角，最下面啊，经济，考虑到什么第三呢？因为耶和华是智慧的开端，凡遵行他的命令的，便是聪明人。耶和华是永远当赞美的。诗篇111篇第10节，敬畏耶和华是智慧的开端，凡遵行他的命令的，便是聪明人。耶和华是永远当赞美的。诗篇111篇第10节。我现在报告下周的那个分工。